Nouveau bateau d'occasion chez Espace Power. Aujourd'hui, on vous fait découvrir un Jeanneau Leader 36 millésime 2016. Particularité de ce bateau, d'avoir la puissance maximale sur les moteurs, d'avoir de belles options comme le pilote automatique, le joystick, le propulseur, mais également le pont en teck. On constate que le bateau est dans un état vraiment impeccable. On a une très belle sellerie, un très beau carré en U avec une cuisine extérieure, un poste de pilotage très complet. C'est un bateau qui totalise 352 heures. Et si vous souhaitez plus de renseignements et découvrir la cabine, je vous invite à nous rejoindre sur nos réseaux sociaux, Facebook, Instagram et YouTube, ou bien prenez contact pour venir visiter le bateau à Espace Power.